kubaho ndagufite nteye ubwoba bwinshi okungeza mu rupfu kubaho mwami nagufite binteye ubwoba bwinshi ndetse bwashobora no kungeza mu rupfu niyo mpamvu mwami ngusaba ntuganze mu bugingo bwanje niyo mpamvu mwami ngusaba ntuganze mu buzima bwanjye kubaho mwami nagufite binteye ubwoba bwinshi ndetse bwashobora no kungeza mu rupfu kubaho mwami nagufite binteye ubwoba bwinshi ndetse bwashobora no kungeza mu rupfu niyo mpamvu mwami ngusaba ntuganze mu bugingo bwanjye niyo mpamvu mwami ngusaba ntuganze mu bugingo bwanjye. Hallelujah! Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Turasubira turirimba indirimbo zagizwa no gushaka amazi mu butayu niko mwami wanjye imitima yacu yagizwa no kugutunga imitima yacu yagizwa no kugutunga wikwimarakazi zagizwa no gushaka amazi mu butayu niko mwami wanjye imitima yacu yagizwa no kugutunga imitima yacu yagizwa no kugutunga ukwimarakazi zagizwa no gushaka amazi mu butayu niko mwami wanjye imitima yacu yagizwa no kugutunga imitima yacu yagizwa no kugutunga abaririmbyi bikwiriye bashiriye mu butayu itorero ryikwiriye riharijwe n'ubutayu dutabare mwami tuzobona amahoro mu butayu dutabare mwami tuzobona amahoro dutabare mwami tuzobona amahoro mu butayu
Asanteni sana, Mungu awabariki. baruhura wagiye mu mwuka sikoze cyane. Some ijambo ry'Imana. Tusome neno la Mungu. Ubutumwa bwiza bwa Matayo Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo ibice 3 umurongo wa 11. 3:11. Musomyi wacu adusomere. 3:11 haravuze ngo njyeweho ndababatirisha amazi ngo mwihane. Kweli mimi nawabatiza kwa maji ya toba Ngo mwihane. Yego. Ariko uzaza hanyuma Ariko uzaza hanyuma yanje, bali yeye atakayekuja nyuma yangu andusha ubushobozi, ana nguvu kuniliko mimi, ntibinkwiriye no kumutwaza inkweto. wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Niwe uzababatirisha umwuka wera n'umuriro. Yeye atawabatiza kwa maji na Roho Mtakatifu na moto. Amen. niwe uzababatirisha umwuka wera n'umuriro. Amen. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen. Turangirize mu Balewi ibice 6 umurongo wa 5 n'uwa 6. Haravuze ngo umuriro wo ku gicaniro, umuriro wo ku gicaniro uhore waka ntugasinzire. Umuriro wo ku gicaniro uhore waka ntugasinzire. Umutambyi ajye awushiramo inkwi uko bukeye, awushiremo igitambo cyo koswa igice cyose mu bwoserezo bwacyo, awoserezemo urugimbu rw'ibitambo by'uko bari amahoro. Umuriro wake ku gicaniro urudaca ntugasinzire. Amen. Amen. Soma kwa Kiswahili. Swahili nsanzwe murongo wa 5 siko havuga. 6 haravuze ngo kisha akaleta sadaka yake. Yes. Ya Mwakira ijambo ry'Imana. pokea neno la Mungu. Sema amen. Amen. Tugiye kuganira amagambo twasigarijeho tugira ngo turangize ijambo y'uyu mwaka dufite ku gice cya mbere. Nataka kumalizia neno pande ya kwanza ambayo tulikuwa nayo ya mwaka huu. Turi ku gice cya nyuma. Tuko katika pande ya mwisho. Hejuru yo kuba kugira umwuka musha. Juu ya kuwa na roho mpya. Nabwiye ko tuzoganira amagambo 4. Niwaambia tutazungumza maneno 4 aguhesha kuba wokora ibintu bisha, yatakayo kusababisha wewe utende mambo mapya. Cyo tumuba mu bintu bisha, ama itasababisha uishi katika mambo mapya. Cyo tuma Imana ikora ibintu bisha, takachosababisha Mungu atende mambo mapya. Aho Imana ikorera ibintu bisha, mahali Mungu atendea mambo mapya. Umwuka musha, roho mpya, ni zina risha, jina jipya, ni vino nsha, ni vino mpya, kindi ni kichaka na wimbo na wimbo mpya. So nibyo tuzogumiza tugani. Hayo ndio tutaenda tukizungumzia. Soza kumwuka musha, kumaliza kwa roho mpya. Zona napanze by'ingenzi, yale nilikuwa nimepanga ya kutangulia. Gusa hari kindi naje gusanga. Kuna kingine nilikuja kugundua. Hari nashizemo na nilikuwa bado sijaweka. Ningibonera umwanya nzokivuga. Nikipata nafasi tutazungumzia. Ariko none nashatse kubabwira ibimenyetso by'umwuka wera. Lakini leo nilitamani kuambia ishara ya Roho Mtakatifu, ishara ya Roho mpya. Ibimenyetso by'umwuka wera, ishara ya Roho Mtakatifu bigaragara muri Biblia kenshi. Inazirika katika Biblia mara nyingi. Nataka kukubwira iyo ufite umwuka musha, nataka kukuambia ukiwa na roho mpya hari ibimenyetso bikugaragara. Kuna ishara huwa zinazirika kwako. Iyo uri mu mwuka, ukiwa katika roho, iyo uri umunyamwuka, ukiwa wewe ni mtu wa kiroho, ufite umwuka musha, ukiwa na roho mpya, kugira ngo Imana ikore ibikomeye, ili Mungu atende makuu. Hari ibimenyetso, kuna ishara, hari ibigaragara, kuna yale yanayozirika. Sema amen. Amen. Hati Imana yenda gukora, hakuna kitu ambacho Mungu anaweza tenda kidafite ikimenyetso, bila kuwa na ishara.
acho. Hakuna. Sema amen. Amen. Ibimenyetso rero byagiye bigaragara, Ishara zilizodhihirika abanyamwuka musha kwa watu wa roho mpya, cyangwa abanyamwuka wera, ama watu wa roho cyangwa mtakatifu, abanyamwuka w'ubwenge, ama wa roho cyangwa wataalamu, bafite umwuka wo ama guhishurirwa. wale wana roho ya kufunuliwa. Icyambere kigaragara Kitu cha kwanza kinachodhihirika ni umuriro. ni moto. Umuriro, Ni moto. umwuka wera Roho Mtakatifu ugaragara mu kimenyetso cy'umuriro, unadhihirika kwa ishara ya moto. garagara ku kimenyetso cy'umuriro. Inadhihirika kwa ishara ya moto. Umwuka wera kandi Roho Mtakatifu mara tena garagara mu kimenyetso cy'amazi. inadhihirika kwa ishara ya maji. Amazi. Maji. Umwuka wera kandi Roho Mtakatifu tena ugaragara mu kimenyetso, inadhihirika kwa ishara, garagara mu kimenyetso cy'umuyaga. inadhihirika kwa ishara ya pepo, Umuyaga. kwa ishara ya upepo. Tuzovugana kuri ibyo bimenyetso. Tutazungumza juu ya ishara hizo. Niyo ntambwe ya nyuma turangiza icyo. Hiyo ndiyo somo ya mwisho tukimaliza somo la roho. Icya gatatu, Ya tatu, ikimenyetso, ishara. umwuka wera Roho Mtakatifu garagarira mu kimenyetso ikashe inadhihirika kwa ishara ya muhuri. muhuri. Stamp. Muhuri. Umwuka wera Roho ikimenyetso Mtakatifu kigaragarira neza. ni ishara inayodhihirika vizuri kama muhuri. Izo nzabivugamwo magambo make, sinzi umwanya mfite nimba nshobora kubirangiza. Hayo tutazungumza kwa muda ambao tunao. Nimbirangiza tuba turangije iki urwego rwa mbere rwo kuba umwuka musha. Kimaliza tutakuwa tumemaliza somo la kwanza ya roho mpya. Umuriro ariwo twasomye. Moto, na ndi hapo tumesoma. Arivyo ngani. Na hayo ndiyo nitazungumzia. Nimbona umwanya ninjira no mu mazi. Kipata nafasi nitaingia kwa maji. Kimenyetso cy'umwuka wera kigaragarira mu muriro. Roho, ishara ambayo inadhihirika kwa Roho Mtakatifu inadhihirika kwa moto. Yakiriye abona bari muri Kristo Yesu. Wale ni wale ambao wamo katika Kristo Yesu. Kama vile tumezungumza. Abona abakristo. Hao ni Wakristo. Abakristo nibo Imana izigaragariramwo. Wakristo ndiye Mungu anadhihirika kwao. Imana ndiba mu bindi bamubana. Mungu haishi mahali kwingine, anaishi kwa watu wake. Kandi Imana igaragarira mu bana. Tena Mungu anadhihirika kwa watu wake. Sema amen. Amen. Sema amin. Amen. Babiloni imaze kugwa. Babiloni ilipoanguka, yuzuye ibigirwamana, ilipojaa miungu, hari ibintu byinshi bagiye batakaza. kuna mambo mengi walipoteza. Ibintu bagiye batakaza, kwa mambo waliyopoteza ni ibintu bisha, ni mambo mapya, ni ibintu birenze, ni mambo ya hali ya juu, birenzeho ya hali ya juu. noneho bakagira ibishoboka vya, alafu wanatengeneza mambo yao ya kawaida, bakabura ibirenzeho, wanakosa mambo ya hali ya juu. Igihe Imana yagaragarije yatwaye yarekuye ubwoko bwa Israeli abahungu bane bacha i Babuloni, lakini siku Mungu aliachilia vijana wanne wakaingia Babiloni. Bageze i Babuloni, walipofika Babiloni, binjiye mu antu b'i Babuloni, walipofika kwa wakazi wa Babiloni, kugaragaraho, walianza kudhihirika ndani ibirenze, mambo ya hali ya juu, ibirenze, mambo ya hali ya juu, tangira kuboneka mu bwenge burenze, wakaanza kudhihirika hekima, tangira kuboneka mu mucurenze, wakaanza kudhihirisha imico yari itandukanye n'iya Babuloni, karakta zao ilikuwa tofauti na watu wengine. Ivuga ngo, ndio maana Biblia inasema Daniel ngo yamenyekanyweho, alijulikana kwa kitu, ngo n'ibitekerezo byiza, fikira nzuri, ngo n'umuco mwiza, na karakta nzuri, ngo n'umwuka mwiza, hata na roho nzuri, umwuka w'ubwenge, roho wa hekima, umwuka wera, Roho Mtakatifu wabaga muri we, ulikuwa unaishi ndani ya Daniel, wamuheshaga, ilikuwa inamsababisha gukora ibirenze vya Babuloni, kutenda mambo ya hali ya juu kuliko wengine, ibitekerezwa muri Babuloni, ya hali ya juu ya watu wa Babuloni, ibirenze vyo muri Babuloni, anafichua vitu ya hali ya juu kwa Babuloni. Bari muri Kristo Yesu, ni hao walio ndani ya Kristo Yesu. Kimenyetso cha mbere, ishara ya kwanza, arikindi nababwiye amavuta, umwuka wera ugaragarira no mu mavuta, na Roho Mtakatifu tena anadhihirika kwa mafuta. Icya mbere rero turimo tuvuga,
Ya kwanza ambayo tunazungumzia n'umuriro. ni moto. N'umuriro. Moto. Ubutumwa bwa Matayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, iki gice twasomye cya gatatu, sura hii ya 3 ambayo ni tumesoma amagambo ya Yohana ni maneno ya Yohana umubatiza. mbatizaji. Yohana abwiriza ubutumwa bwiza, Yohana alipohubiria injili njema, yasabwiriza abantu gukizwa, alihubiria watu kuokoka, ariko ababwira irindi jambo. lakini akawaambia neno lingine. Arababwira ngo njyewe ndababatirisha amazi, Akawaambia mimi nawabatiza kwa njyewe maji, ndabihanisha, mimi nawaambia toba, ndababwira ngo mwihane, nawaambia mtubu. navuga ngo nubu Hata sasa twebwe turababwira kwihana, sisi tunawaambia kutubu, ariko nyuma yo kwihana lakini nyuma ya kutubu hariho kubatizwa. kuna kubatizwa. Abo twabanye kuwa mbere, Wale ambao tulikuwa pamoja nao Monday, nababwiye kuvuka ubwa kabiri niliwaambia kuzaliwa mara ya pili ko bitandukanye no kubatizwa. ni tofauti na kubatizwa. Kuvuka mu mwuka Kuzaliwa katika roho no kubatizwa mu mwuka na kubatizwa katika roho biratandukanye, ni tofauti, ni ibintu bibiri bitandukanye. ni mambo mawili tofauti. Umuntu aravuka mu mwuka, Mtu anazaliwa kiroho hanyuma akabatizwa mu mwuka, alafu anabatizwa kiroho. akabona kuba yemewe, Hapo ndipo anakubaliwa, ubwami bw'Imana ko bukorera muri. ufalme wa Mungu unatenda kazi ndani yake. Sema amen. Amen. Uvutse gusa mu mwuka, Ukizaliwa kwa kiroho tu, imbaraga z'Imana zigaragarira muri hakuna nguvu za Mungu zinazozihirika ndani mwako. na bubasha Hakuna uwezo bw'ubumana ya Mungu bushobora kugaragarira muri. inaweza zihirika ndani mwako. Ariko ugeze ku rwego rwo kubatizwa mu mwuka, Lakini ukifika kwa kuzaliwa kiroho, muri wowe ndani mwako harimo ikibanza kuna kiwanja cy'imbaraga z'umwuka za wera nguvu za Roho Mtakatifu zibasha gukorera muri wowe, zinazofanya kazi ndani mwako, zigukoresha iby'ubutwari, zinatenda kazi za hali ya juu, zikagukoresha ibitagaragara, zinakufanyisha mambo zikagukoresha yasiyozirika, ibidashoboka zinakufanyisha mambo mu yasiyowezekana buryo bw'umubiri. kwa kimwili. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Ibyo Yohana rero Maneno haya Yohana sasa abibwira abantu, akawaambia wanadamu, yaza yigisha, alikuwa anahubiri, noneho ahamagara baza kubatizwa, akawaita wale watakaokuja kubatizwa. yaza bigisha bakura mu idini, Alikuwa anawatoa katika dini kugira ngo bemere kubatizwa. ili wakubali kubatizwa. Abafarisayo, Mafarisayo, aho ubonera umufarisayo karakta yiwe, ukiona mahali utamuona karakta za mfarisayo, imbaraga z'umufarisayo, nguvu za mfarisayo nukutiha. ni kutokutubu. Umufarisayo pili, Farisayo kamili umusadukayo pili, na msadukayo kamili nukutiha. ni kutokutubu. Cyo gituma hari umwe waje, Ndiyo maana kuna mmoja alikuja Yohana aravuga ngo wa mwana w'insirawo, akamuuliza, je, we mtoto wa nyoka, ninde ukuburiye? nani aliyekuambia? Ninde ukuburiye ko mutazamwihana? Nani aliyekuambia ili kwa sababu nyinyi Mubayeho hamtubu? mutazamuca bugufi, Nyinyi mnaishi bila kunyenyekea, mubayeho mutazamwihana. mnaishi bila kutubu. Abakristo babayeho batihana, Wakristo ambao wanaishi bila babayeho kutubu, batezwa, wanaishi bila kutakaswa, n'abafarisayo, hao ni Mafarisayo, n'abafarisayo hao ni n'abasadukayo. Masadukayo na Mafarisayo. Abo ngabo Hao bahakana kwera kw'Imana. wanakataa utakatifu wa Umuntu wese Mungu. utezwa, Mtu yeyote asiyetakaswa, umuntu utihana, mtu yeyote asiyetubu, umuntu udaca bugufi, mtu yeyote asiyenyenyekea, ahakana kwera kw'Imana. anakataa utukufu wa Iyo Mungu. uhakana kwera kw'Imana, Ukikataa utukufu wa nta Mungu, bugingo nta juru, wewe hauna mbingu, hauna uhai. nta juru ry'abera uzopfa. Hakuna mbingu ya watakatifu utakaingia. Sema amen. Amen. Cyo gituma ijuru rigoye ku bafarisayo. Ndiyo maana mbingu ni ngumu kwa Mafarisayo. Hari ubutumwa buri mu kuza bwitwa ngo n'ubuntu. Kuna injili inayokuja eti ni injili ya neema. Kinyoma cy'abafarisayo. Uongo wa Mafarisayo. Buriya ni ubunyoma bw'abafarisayo. Hiyo ni uongo ya Bashaka Mafarisayo. gushira abantu muri monde, Wanataka kuweka watu katika ulimwengu guca bugufi, ya ulimwengu ambao watu bashaka hawajanyenyekea. kubashyira mu isi Inaweweka katika ulimwengu iyo itihana, bila kutubu, idaca bugufi, bila kunyenyekea, itezwa. bila kutakaswa. Icyo si igihugu kiri mu Imana, Hiyo si nchi n'umwana n'umwuka wayo. ambayo inaishi ndani mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen.
Sema amen. Amen. Nicho bashaka gushogeka mwaba. Hiyo ndio wanataka kuingiza ndani watu. Hao azama verse biblique. Hao wanajua versi za Biblia. Wanajua maandiko. Lakini maandiko umumaro wazo maana yayo ni kutuosha, ni kututakasa, ni kutunyenyekeza, ni kutuonyesha utakatifu wa Mungu. Nasi tunatakaswa sasa. Biblia inasema ichogiye abwiriza, wakati huo akihubiri arababwira ngo mwebwe, akawaambia nyinyi, ubutumwa afite, injili ambayo ninayo, n'ubakura mu bufarisayo, injili inayowatoa katika ufarisayo, mukihana na mnatubu, n'ubakura mu kumenyera, inaotoa kwa kuzoea, n'ubakura mu kamenyero, na watoa katika mazoea, kugira ngo mube, ili nyinyi muwe abo guca bugufi imbere y'Imana, watu wa kunyenyekea mbele za Mungu. mwihana ivyaha, Tubu dhambi zenu, mucishwe bugufi, munyenyekezwe, hanyuma alafu uje nyuma yanje, yule atakayekuja nyuma yake azobabatiza, yeye atawabatiza Muka katika roho no mu muriro na moto. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Atawabatiza mu mbaraga z'umuriro, katika nguvu za moto. muzaba mu muriro, Mtaishi katika moto. azabatengeneza, Yeye atawatengeneza mu muriro, katika moto. muzoca mu muriro, Mtapita katika moto, azabatisha mu muriro, atawapitisha katika moto. Umwuka wera, Roho Mtakatifu ni imbaraga ni nguvu z'umuriro za moto. iyo umuntu afite umwuka musha, Mtu akiwa na roho mpya, aba afite imbaraga, hapo ana nguvu z'umuriro za moto. ikimugezeho, Kile kitakachomfikia, umumaro w'umuriro, thamani ama kazi ya moto, umumaro w'umuriro, kazi ya moto ni ugutwika, ama maana ya moto ni kuchoma, ni kuchoma, ni kuchoma. umuriro uzutwika ivyumye n'ibibisi, Moto unachoma mbichi na kilichokauka. umuriro Moto ni imbaraga zikirenga, ni nguvu za hali ya juu zihangara, ambazo zinaweza kabiliana, ikibira zigatwika, zinakabiliana na shamba kubwa, zinachoma, zigahangara, zigatwika, zinakabiliana, zinachoma, zigahakikisha ko zitwitse, inahakikisha imechoma, zichongesheje icyuma, inakabiliana na chuma, inachoma. Sema amen. Amen. Wezeshe Tumpe Bwana utukufu. abanyamwuka musha, Watu wa roho mpya, kamere yarahiye, utu wa kale ameungua, kamere yarahiye, utu wa kale ameungua, yarahiye, ameungua kabisa. arimo imbaraga, Amo ndani nguvu zitwika kamere, zinazochoma utu wa kale, zikayimara, zinamaliza. hari abantu babayeho kamere itarashize, Kuna watu wanaishi na utu wa kale haijaisha, abanyamwuka, lakini watu wa Roho Mtakatifu, ikibagaragaraho, kinachowasirika ibirimi vy'umuriro, ni ndimi za moto itwika kamere, zinazochoma utu wa kale, kamere, inamaliza utu wa kale, igapasika, inapita. bakasaba basangwe se uriya niwe, Wanauliza, je, huyu ni yeye? uriya ni runaka, Ni ndugu huyo? uriya ni mwene runaka, Ni mwana wa fulani? yagize umwuka musha, Amepata roho mpya, yakiriye umwuka musha, amepokea roho mpya, kandi uwo mwuka musha, tena roho mpya huyo, ikimenyetso cyawo, ishara yake kamere yarahiye, ya utu wa kale ameungua, ubuzima bwa kera bwarahiye, uzima wa kale umeungua, ibihe bya kera byarahiye, mambo ya kale yameungua, yaratwitse, amechomwa. isi ya kera yarahiye, Ulimwengu wa kale umechomwa. sema amen. Amen. Isi ya kera yiwe yarahiye, Ulimwengu wa kale wake umechomwa, yaratwitse, amechoma, n'umuntu musha, ni mtu mpya. sema amen. Amen. Kubw'umuriro Kwa ajili ya moto yarahiye, amechoma, yarahiye, amechomwa. sema amen. Amen. Isomye ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri, Ukisoma Matendo ya Mitume Biblia sura ya itubwira ngo 2, intumwa ziri mu cyumba cyo hejuru, Biblia inatuambia mitume walipokuwa katika chumba ya igihe juu, cyo kwakira umwuka wera, wakati wa kupokea Roho bo Mtakatifu, babona ibirimi by'umuriro, wakaona ndimi za moto. ikirimi cy'umuriro kikaja ku muntu Ndimi wese, ya moto inaingia kwa hari mtu. harimo abantu 120, Ilikuwa watu 120. hasi ibirimi by'umuriro Kukakuja ndimi za moto 120. wese
kila yoyote, apana ikirimi kimwe ngo si ndimi mmoja iliyowaingia wote, ahubwo ngo buri muntu wese kila mmoja ikirimi cy'umuriro kikamugaragara, ndimi ya moto ikazirika kwake. bivuga ko yakiriye umwuka, Nazirisha kwamba amepata Roho yakiriye undi Mtakatifu, mwuka. amepokea roho mwingine. Sema amen. Haleluya! Cyo gihe basohotse, Ndiyo maana walipotoka, base babone Petero, walipomwona Petero mu buryo avuga ashize amanga, vile anazungumza bila uoga, bakabasanguriya ni Petero, wanajiuliza, je, huyo ni Petero? yari Petero. Alikuwa Petero. Icyari cyabaye gusa Kile kilikuwa kimekuwa tu ni ibirimi by'umuriro, ni ndimi za moto, hari ikirimi cy'umuriro cyagaragaye, ndimi ya moto iliyozirika. urya Petero Yeye si Petero wo guhunga ubwoba, waoga na kukimbia, ahubwo yakiriye, bali amepokea umwuka ugaragazwaho roho inayozirika, n'ibirimi by'umuriro. ishara inayozirika kama Ugira ndimi ya uwe moto. mwuka, Je, wewe una roho gani? ugira umwuka w'ikimenyetso cy'umuriro, Una roho na ishara ya moto? ugira umwuka w'ikimenyetso cy'umuriro. Una Roho Mtakatifu ya ishara ya moto? Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Cyo gihe bagendanye ibyo birimi by'umuriro, Ndio maana walipotembea na ndimi hizo za moto, bakongereza i Yerusalemu, wakaanza Yerusalemu, birahuruka, ikapita bihuruka Yudaya yose, kafika Yudaya yote, Samariya yose, Samaria, kugeza ku mpera z'isi. mpaka mwisho wa ulimwengu. Ubutumwa bwiza ko buravugwa, Ulimwengu amagambo wote, y'abanyamwuka, injili ama maneno ya y'aba wakiroho Petero na ba Yakobo, ya kina Petro na Yakobo, n'abaje nyuma ba Petero na wale walipokuja Paulo. nyuma wa kina Paulo, ubu nyine nizo zabivuga, hata sasa ndiyo inazungumza, n'ibirimi by'umuriro, ni ndimi za moto, n'imbaraga z'umuriro. ni nguvu za moto. Umuntu wakiriye umwuka musha, Yeyote alipopokea roho mpya ugaragazwa n'ikimenyetso cy'umuriro, anazirishwa na roho na ishara ya amakuru moto. ntazagarukira hano, Habari haishii hapa, ntazagarukira iwe, habari haishii kwake, bigutegerezwa kuva i Yerusalemu, lazima atoke Yerusalemu, Yudaya, Yudaya, Samariya yose, Samaria yote, kugeza ku mpera y'isi. mpaka mwisho wa ulimwengu. Abo nibo bazabanesha isi, Hao ndio wanaingiza ulimwengu ubusaza bwabo. na hata uzeeni wao. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Takindi cyo gukomeza kugeza Yesu agaruka. Hakuna kingine kitakacho kuimarisha mpaka Yesu atakapokuja. Nige wakiriye umwuka Ni we, wakati utakapopokea umwuka musha roho mpya, wagaragajwe n'umuriro. ishara kama ndimi ya moto. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Muzigituma bitunanira kuvuga ubutumwa bwiza, Najua kinachotushinda kunena injili nukutagira umwuka wagaragajwe ni n'ibirimi by'umuriro. kutokuwa na Roho Mtakatifu nazirika kama ndimi ya moto. Tugira ubuzutse iyinga rimwe, Wakati tunakuwa na uamsho wiki moja, ukagira ubuzutse bw'ukwezi kumwe, unakaa uamsho wa mwezi ubuzutse moja, bw'iyinga rimwe, uamsho wa wiki moja, ubuzutse bw'umwaka umwe. uamsho wa mwaka moja. Muririnzi umwe yararirimbye, Mwimbaji moja ameimba imani akasema, ya siku moja hiyo si imani, kwizera ku munsi umwe imani ya si mwaka kwizera, moja hiyo si imani, kwizera k'umwaka umwe si ukwizera, kudumu kwa kanisa mwaka moja hiyo si imani, gusenga mu itorero umwaka umwe iyo kuwa si kanisani ukwizera, siku moja wala mwaka moja hiyo si kuba mu imani. itorero rimwe cyangwa umwaka umwe ubwo si ukwizera. Nakwambia hiyo si imani. Ndakubwira kuko si ukwizera. Sema amen. Amen. Imani ya kila siku, Ukwizera kwa buri imani gihe, ya kila mwezi, ukwizera kwa buri imani ya kwezi, kila mwaka, ukwizera kwa buri mwaka, ni imani inayosirishwa ni ukwizera na kugaragarwaho ishara ya moto. n'ikimenyetso cy'umuriro. Moto Umuriro ni nguvu zisizoshindwa, ni imbaraga ni zidatsindwa, nguvu zisizonyamaza. ni imbaraga zidaceceka. Umuriro ni umuriro, Moto ni moto, habe niyo wowe kibiriti. ingalao hata ni wa kiberiti, Umuriro. ni moto. Umuriro w'amashanyarazi ni umuriro, Moto wa stima ni moto, ni kimwe n'umuriro w'ubushingo. ni dasemu na moto ya kuni kama uko kwetu, Umuriro uvuye mu biti, ni moto unayotoka katika miti, kimwe n'umuriro uvuye mu mashanyarazi. ni desemu na moto unayotoka katika stima. Uratwika ugaturira, Nachoma, unachoma kabisa. nta muriro ukujenjeka. Usibye ejo bundi nabonye umuriro bakoze ino abino baza bakora umuriro feke, ukagurumira ukawukoramo ugasanga niki nikiwani. Huku ndio wanatengeneza moto ambayo huwezi choma, ni moto tu ya kuzirisha. Hiyo si moto. Umuriro, Moto, umuriro ni umuriro. moto ni moto. Bwira mugenzi wangu umuriro ni umuriro. Ambia ndugu yako moto ni moto.
haijalishi n'umuriro, haijalishi tu ni moto. nawe niyo wowe uvuye mu bushingo, Ngalau unatoka katika miti, uzokore mwogira urebe, guza utasikia, Uzokubika. tachomwa. Sema amen. Amen. Sema amin. Amen. Umuriro Moto ni imbaraga ni nguvu zigaragaza zinazozihirisha ubumana umungu mu muntu. katika mtu. Nta kibazo Hakuna shida. cyo gihe bataza batinya ibibazo, Ndio maana hawaogopi kubera shida, imbaraga z'umuriro kwa sababu ya zari nguvu muri za Paulo. moto zilikuwa katika Paulo. Baramubwiye ngo Paulo, Walimwambia, wewe Paulo, wigenda usiende, wisohoka muno, usitoke hapa, baragutegereje, wanakungoja hapa, baguteze, wamekutega, bafite kugufunga. wana njama ya kukufunga. Umuriro, Moto, umuriro. moto. Sema amen. Amen. Naratangaye n'izo mbaraga z'umuriro. Nimeshangazwa na nguvu za moto. Nimba ariho bakuye wa mugani bavuga ngo dawa ya moto ni moto. Hapo ndipo wametoa mdhari inasema Nimba dawa ya ariho moto ni babikuye, moto. none nzambona ko ari kuri Naona ni hapo Basanduraka na Bameshaki na Ni Abedinego. katika Shadraka, Meshaki na Abednego. Barababwiye ngo mwebwe Waliwaambia, nyinyi nimuhindukire muramye igishushanyo, wewe geukeni mwabudu Mungu, nimuhindukire muramye Imana. wewe geukeni mwabudu Mungu huyu. Nimutabikora ko turabacanira umuriro, Msipofanya tunaweka moto, ko turabacanira umuriro, tunawewekea moto, turawenyegeza karindwi. tutaisukuma mara 7. Niki cyo wubakisa, Nini itakawaponya niki moto kiri huyu? bubakure muri uriya muriro? Nini itakawatoa katika moto Nabo huyo? nabo ni umuriro, Nao walikuwa ni moto, umuriro. nao walikuwa wanaitwa moto. Sema amen. Amen. Naho ni umuriro, Nao walikuwa ni moto. nta mukozi, Hakuna mtumishi, nta muntu wo kwitwa ko ari uw'Imana hakuna yule atakayeitwa ni mtu wa Mungu atari umuriro bila kuwa moto, ngo asagere mu bwami bwo mwese. ati afike katika ufalme wa Mungu. Kibibaho Haitawezekana. tawe Hakuna wo kwitwa ngo ni umukozi w'Imana aitwe ni mtumishi wa Mungu atari humuka bila kuzirika roho ugaragazwa n'ibirimi by'umuriro. inayozirisha na ndimi ya moto. Ni Imana izokorana nawe, Alafu Mungu afanye kazi pamoja nawe. ishobora gukoresha. Mungu hawezi kukutumia. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Baramubwira ngo nubwo Nyagasani Akawaambia, ni ingalao Bwana mutodukiza nyinyi hamtatuponya, ntacyo bitwara, haijalishi. uwo twizeye Yule ambaye tunamwamini ashobora kudukiza, anaweza kutuponya, atanadukiza hata kama hatuponyi. atuogopi Tidutinya umuriro, kwa sababu nasi ni moto. kubera ko natwe turi umuriro. Iravuga ngo Biblia inasema Imana yafasha abamarayika Mungu alichukua malaika ibahindura umuyaga akawaweka kuwa ngo abagaragu be pepo, na watumishi wake bayubashe, waliomheshimu, bayemeye, waliomkubali Mungu, ibohereza mu mwuka, akawaingiza ndani roho ibahindura umuriro, na wabadilisha kuwa moto, ibahindura umuriro, abadilisha kuwa moto. ibo ni umuriro, Hao ni moto. n'umuriro, Watumishi wa Mungu ni moto, n'umuriro. ni moto. Nta mwuka w'Imana Hakuna Roho Mtakatifu wa Mungu woza kuri wowe naweza kuja kwako utagaragarijwe ibirimi by'umuriro, bila kuzihirishwa na ndimi za moto. umuriro nduzi utinya amazi, Moto huogopi maji. zuya muyacanira gatogota, Moto maji na maji inachemka, akageza hagakama, inafika hata kuisha inaisha. imbaraga z'ubumana Nguvu za umungu ziri ku rwego, ziko katika Biblia kiwango. iratubwira Eliya Biblia inatuambia Elia ageze ku musozi Karumeli, amefika mlima Karmeli, ati ari kumwe n'ingabo za Bali alikuwa pamoja na majeshi ya Asheri na Baali, ngo arababwira ngo akawaambia Imana iri bugaragarisha umuriro, Mungu atakayezirisha iyo niyo moto, Mana, huyo ndiyo Mungu. Imana itagaragarisha ibimenyetso by'umuriro, Mungu asiyezirisha ishara ya moto, iyo si Imana. huyo si Mungu. Timugatunga Imana itagaragarisha umuriro, Msiishi na Mungu asiyezirisha Iyo si moto, Imana yo kubana. huyo si Mungu wa iyo si kuishi Imana naye, yo gukiza, huyo si Mungu wa iyo si kuponya, Imana yo guhishura, huyo si Mungu wa iyo si Imana kufichua, y'ivugabutumwa, huyo si Mungu wa injili. Imana yo gukiza abantu, Ni Mungu wa kuponya Imana yo watu, gukura abantu mu burozi, Mungu wa kutoa watu katika ukamenya uchawi. imbaraga z'ubutumwa bwiza, Inaingiza nguvu za roho zuzuye ibirimi by'umuriro, zinazojaa ndimi za ziri mu moto, muriro. zimo ndani moto. Uburozi tibuzava mu Banyamulenge, Uchawi hauwezi kutoka katika tibuzava mu Wanyamulenge, isi hautatoka katika ulimwengu hatagaragaye imbaraga z'ibirimi z'umuriro, bila kudhihirisha nguvu hatagaragaye za moto, umwuka
bila kudhihirisha roho, ugaragarishwa n'umuriro. wa kudhihirika kwa ishara ya moto. Ufite uko musinziri, murasinzira. Bwana wa mabwana, Amen. ahimidiwe Yesu Kristo. Amen. Nari ngeze Eliya arababwira ngo Imana akawaambia Mungu, nyamana Mungu mwenye yogira ikikozi ikadukura mu guharira, atakayetutoa katika miali, ikadukura mu gugumiza anatutoa katika kuendelea kuzozana. Israeli yose ikayoboka, Israeli yote inamwogopa. Ni Imana isubirishwa umuriro. Ni Mungu atakayejibu na moto. Imana igaragarisha ibirimi by'umuriro. Ni Mungu atakayedhihirisha ndimi za moto. Kugaragarisha ikimenyetso cy'umuriro. Ni Mungu atakayedhihirisha ishara ya moto. Iyo niyo Mana. Huyo ndiye Mungu. Nawe niba ushaka Imana, nawe kama unamtafuta Mungu, ni Imana irugaragarisha umuriro. Ni Mungu atakayedhihirisha ndimi za moto. Niyo na bugingo nu. Hata sasa ni Mungu. Nibugira itagaragarisha umuriro. Kama una Mungu ambaye azihirishi ndimi za moto, au na Mungu, muna mambo mengine si Mungu. Kuna zingine nizitagaragarisha umuriro, ni zingine zitakazozidhihirisha. Jeshi la zirasenga, zirahamagara, wakaomba, wakaita. Izindi mana zose Mungu mingine yote nicho zitagira, hazina kitu hicho. Izo nicho zitagira, hazina moto. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Izi mana zindi zose ziba, miungu yote ambayo izituye muri mu Buhinde, zinazoishi India, ino niriya, huku na huku, zose wote miungu hiyo yote ishobora kuzana umuriro, haziwezi zirisha moto, ishobora kugaragarisha umuriro, haziwezi zirisha moto, imbaraga isipokuwa nguvu ziva mu ijuru kuma nazotoka katika. Ngo barananirwa bose mu gihe cyane munsi, wote wakashindwa jioni. Arababwira ngo nimuje ku ruhande, akawaambia nenda kando. Ngo arangije, lipomaliza aravuga ngo mureke mbereke imbaraga, akawaambia acha niwazirishie nguvu za Mungu, acha msikie roho wa Mungu, acha msikie roho mpya. Aravuga ngo nimukire uruhavu, akawaambia wekeni mfereji, msuke mwamazi, muwekeni maji katika mfereji, nimwongere mwamazi, muongeze maji katika mfereji, muongeze maji. Muone Imana idakangwa, muone Mungu ambaye hatishwi. ngo biratitse, ni Mungu hatishwi mambo imeisha, mukigenda n'ubwoba. Na sababu nyinyi mnajua woga, ni woga tunao, situgira umwuka musha, hatuna roho mpya, ugaragarishwa n'umuriro, nazo zirishwa na moto. Asabamena amazi, wanamwaga maji. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Bila mgenzi wangu wamene amazi, ambia ndugu yako wamwage maji, wamene amazi, wamwage maji. Mubireke bibaba bibitike, acha iishe kabisa. Mubireke bibure ishusho, acha bikose sura. Mubireke bise ngaho bidafita aho, acha mambo izirikwe kwamba haina kitu, hakuna mahali unaweza kutokea. Lakini moto, moto, tuzusaba inzira, uwezi kuomba njia, tuzusaba inzira, auombi njia. La. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Imwakira umwuka musha, pokea roho mpya, ugaragarishwa n'ibirimi by'umuriro, naozirishwa na ndimi za moto. Sema amen. Amen. Takibaza zakangwa nacho, hakuna shida inayomzuia ama inayomtisha, hawezi tishiwa na kitu chochote. Eliya alikuwa mmoja, abagabo una wanaume wengine, abahanuzi ba Baali na Ashera, nabii wa Ashera na Baali, bari 80, walikuwa 85, 850. Tegereza abantu 850. Fikiria 850 watu na mtu mmoja. Pokea roho huyo. Pokea roho huyo wa Mungu. Sema amen. Amen. Msipokee roho ambaye hazirishwi na moto. Watu 850 na mtu mmoja anayejazwa Roho Mtakatifu anazirikwa ndani ishara ya moto, anayo ishara ya moto. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Atukuzwe Mwokozi. Amen. Warahamagara mu ijuru, akaita mbingu, arahamagara, akaita mbingu, nko kugaragarizwa n'umuriro, roho inayozirishwa na moto, ngutwika zankwi, kashuka ukachoma kuni, ufatana mabuye nguraragata, kachukua hata mawe ikalamba. Iyo uri mu mwuka,
ukiwa ndani Roho Mtakatifu ugaragarishwa n'umuriro na unayozihirishwa na moto, hata mawe inalamba. Ubuzima bwo muri Kenya uzuragata, katika maisha ya Kenya inalamba. Muje vuba na kuja, nyinyi mmekuja sasa. Niba muri mwuka wera w'Imana, kama mna Roho Mtakatifu wa Mungu, ugaragarishwa n'umuriro naozihirika na moto. Bila shaka Kenya mtaishi. Kenya, Kenya mtaishi Kenya bila shaka. Muzaragata mabuye, mtalamba mawe. Sema amen. Amen. Mwakira umwuka wo kumara ibibazo. Pokea Roho wa kulamba mawe. Mwakira umwuka wo kumaraho ibibazo. Pokea Roho wa kumaliza shida. Umwuka wuzuye umuriro. Nguvu ndani, kuna nguvu za Mungu. Ufata mazi, nachukua maji ukamaraho, unalamba. Ugafata ibiti, nachukua miti, ukamaraho, unalamba. Ugafata inyama, nachukua nyama, ukamaraho, ninamaliza. Ugasingira mawe, nachukua hata mawe. Ugasingira mawe, nachukua hata mawe. Ugasingira mawe, nachukua hata mawe. Ituma ufite ubwoba bw'ubuzima, nachosababisha uwe na woga wa maisha, ubwoba bwo kubaho, naosababisha uwe na woga wa kuishi, naosababisha uwe na woga. Tamuka, hauna roho. Tamuka, hauna roho. Ugaragarishwa n'ibirimi z'umuriro, naozihirishwa na ndimi za moto uturiho, ambayo inaishi ndani mwetu. Ituma ubutumwa bwiza, nayosababisha injili njema utagikiza watu, haiponyi watu. Ituma tukibana n'abarozi, inayosababisha tuishi na wachawi. Tunaishi na wachawi kabisa. Wachawi, waganga bakiganga, abapfumu bagipfumuza. Bado waganga wanaganga huku. Umwuka dufite mu ukoma, roho ambao wa Mungu, ntabwo ari umwuka ugaragazwa n'umuntu, si roho ambayo inazihirishwa na ndimi za moto. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Ubutumwa bukenewe, injili inayohitajika ni ubutumwa burimo, ni injili ambayo imo ndani, abakozi buzuye umwuka we, watumishi ambao wanajazwa Roho Mtakatifu, ugaragarishwa n'umuriro na ishara ya ndimi za moto. Ikimenyetso cy'umuriro nikitagaragara kuri wowe, ishara ya moto kama haitazihirika kwako, mwuka w'Imana, hauna roho wa Mungu. Sema amen. Amen. Tuweze sikibaye. Hallelujah. Mukecho, Imana ishimwe. Amen. Sema amen. Amen. Pokea roho. Makirumuka ugaragarishwa n'ibirimo zose. Pokea roho inayozihirishwa na ishara ya ndimi za moto. Utinya, hauogopi itari chochote. Chochote. Cyo gituma Paulo yavuze. Ndio maana Paulo amesema dusubiza mu bubata, hatujapewa roho wa kuturudisha katika utumwa, bali tumepewa roho wa kutokuofisha. Hatuna roho wa kuturudisha katika uoga, bali tuna roho wa kutusababisha inayotulilisha wa Baba. Na tuambia tuko pamoja na Baba. Mtoto akiwa na Baba haogopi. Hakuna uoga. Hakuna uoga. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Tutinya. Hauna uoga. Witinya. Usiogope. Nimwakira umwuka w'Imana. Pokea roho wa moto. Mwakira umwuka w'Imana. Pokea roho wa mwakira umwuka musha. Pokea roho mpya. Ili Mungu atende mambo mapya. Iyo babagabo. Sorry. Iyo Sadraka na Meshaki na Abednego. Wakina Sadraka, Meshaki na Abednego batinya wa muriro, wangeogopa moto huyo. Ntabwo Imana iba yaragaragaye muri bo, Mungu hangezihirika kwao, ariko kubera ko bari mu mwuka w'Imana, lakini kwa sababu walikuwa ndani roho wa Mungu n'umuriro na ishara ya moto, Imana yagaragaye muri bo. Mungu alizihirika katika moto. Danieli wari uri mu mwuka. Danieli alimo ndani ya roho huyo. Bamusutse mu gobo gw'intare, walimweka katika tundu la simba kwa sababu ya nguvu za roho zinazozihirika na moto. Hayaogopa simba. Wakamwita akaitika. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Vuga ngo amen nawe. Hallelujah. Amina kubwa. Amen. Amina kubwa. Amen. Amina kubwa. Amen. Ima. Mungu. Ima. Mungu. Ima. Mungu. Imbaraga zayo zikirenga, nguvu zake za hali ya juu zikoreshwa n'umwuka ugaragaza umuriro, inatumiwa na nguvu zinazozidisha ndimi za moto.
umuriro ndutinya. Moto hauogopi. Kandi kubera kudatinya. Tena kwa sababu ya kutokuogopa. Kubw'umwuka. Kwa ajili ya roho. Imana ikagaragara. Mungu anadhihirika. Babuloni yose. Wakati huo Babiloni yote. Mwami Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza. Akasimama akasema hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa. Izo zose muzichome. Miungu yote mchome. Mutwike murandure mukureho. Mchome mtoe kabisa. Imana imwe gusa yo gusengwa ni Imana ya Daniel. Mungu pekee wa kuabudu ni Mungu wa Daniel. Ni imbaraga z'umuriro. Kwa sababu ya nguvu za moto. Gituma Imana yawe idakurikirwa. Kinachosababisha Mungu wako asifuatwe. Imana yawe ndibayembe. Mungu wako hawamfuati, hawamjui. Nibayikorereho. Hawafanyi kwa ajili yake. Hawamuombi. Igaragarishwa n'umuriro. Hazirishwi na moto. Sema amen. Amen. Igaragarishwa n'umuriro. Hazirishwi na moto Mungu huu. Takiza kiresista ku muriro. Hakuna kinacho weka nguvu kwa moto. Ivyuma. Chuma kugira ngo iki bagitengeneze gute. Ili chuma hiki wakitengeneze hivi. Nukubera umuriro. Ni kwa sababu ya moto. Sema amen. Amen. Abantu batagira ishusho batagira design. Watu ambao hawana design. Nukubera ko nda muriro. Kwa sababu hawana moto ndani mwao. Ambaraga z'umuriro. Hawana nguvu za moto. Ariko ukwakira umwuka. Lakini ukipokea roho ugaragarishwa umuriro. Na uzirishwa na moto. Ugira form. Wewe utapata design. Ugira form. Utakuwa na nyuma na mbele. Uzogira umupaka. Utakuwa na mpangilio. Uzogira gahunda. Utapata ya program. Uzomenyeka. Utajulikana. Ni kwa sababu ya nguvu za moto. Itumudapanze. Kinachosababisha wewe hauna mpango katika maisha yako. Mumuka. Ni roho. Tupanze. Katika roho haupangiki. Mumubiri. Katika mwili tupanze. Haupangiki. Problem. Shida numuka ni roho utagaragarizwa umuriro bila ambayo haudhirishi na moto. Kitaza gitinya umuriro. Hakuna chuma kinaweza hakiwezi ogopa moto. Ni imbaraga z'umuriro. Hata na nguvu zigaragarizwa n'umuriro zinazozirishwa na moto. Waratunga. Wewe tengamana. Nimwakire uwo mwuka muri. Pokea roho huyo. Nimwakire uwo mwuka muri. Pokea roho hata sasa. Mwakire uwo mwuka w'Imana. Pokea roho wa Mungu. Ugaragarizwa n'umuriro. Inaozirishwa na moto. Ugaragarizwa n'umuriro. Inaozirishwa na moto. Ugaragarizwa n'umuriro. Inaozirishwa na moto. Izo ndebe zahawe form. Viti hivi vimepewa design. Uwo muhindu zatewe n'umuriro. Ni kwa sababu ya moto. Umuriro. Design ya viti hivi ni kwa sababu ya moto. Byose mubona. Mambo haya yote umuriro ni moto. Mwakire umwuka. Pokea roho huyo. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Izahabu iziba nziza idakemu. Dhahabu haiwezi kuwa nzuri bila kupita katika moto. Uzoba mwiza. Wewe utakuwa mzuri utakiri umwuka bila kupokea roho mpya. Dhahabu yoyote iremegwa, inakubaliwa, ikubahwa, inaheshimiwa igaragarishijwe umuriro, ikipitishwa katika moto. Ikipitishwa katika moto. Nimwakire muce mu muriro. Pokea mpita katika moto. Pokea roho inayozirishwa na moto. Alafu muwe wazuri, muwe batunganye, muwe watu wakamilifu mbele ya Mungu na mbele ya watu. Biblia inavuga ngo twobonaho umuntu. Biblia inasema tukimwona umeze nkawe Yosefu, akiwa kama wewe Joseph, tukubonaho umuntu umeze nkawe. Unaweza mpata wapi mtu kama wewe? Nayo jazwa Roho Mtakatifu. Ulimwengu inahitaji mtu ambaye anajazwa Roho. Mbingu inahitaji mtu ambaye anajazwa Roho Mtakatifu. Familia wanahitaji mtu anajazwa Roho Mtakatifu. Wote inasirishwa na ndimi za moto. Mmoja tu anasimama katika mambo. Naweza kusimama pa nafasi. Mambo yote yanatengamana. Ambia ndugu yako tunahitaji mtu mmoja tu. Nayo jazwa Roho inazirika na ndimi za moto. Pokea neno la Mungu. Mungu awabariki. Mungu awatendee mema. Mpokee kuwa moto.
nenda mkichoma, mugende muturira, nenda mkichoma, mugende mudatinya, nenda bila kuogopa, mugende muri amahoro, nenda na amani, mugende muri amahoro, nenda mkiwa na amani, mugende muri amahoro, nenda mkiwa na amani. imbuto zo gukiranuka, Tunda za wenye haki, yes, imbuto zo gukiranuka, tunda za mwenye haki zazibibwa mu mahoro, zinapandwa kwa amani. akindi kiza kizana amahoro, Hakuna kingine kinacholeta amani, n'imbaraga z'ikirenga, ni nguvu za hali ya juu, imbaraga z'ikirenga, ni nguvu za hali ya juu, kandi imbaraga z'ikirenga, tena nguvu za hali ya juu imbaraga z'umuriro, ni nguvu za moto. tuzobasha kubiba imbuto zo gukiranuka, Huwezi kupanda mbegu ya uhaki tuzuye umwuka bila kujazwa Roho Mtakatifu ugaragarizwa n'umuriro, inayodhihirishwa na ndimi za moto. ntibishoboka, Haiwezekani. nda mbuto zo gukiranuka Hakuna matunda ya uhaki zizosoromwa kuri wowe, zitakazochumwa kwako. muve hasi, Inukeni tumwombe Mungu. mani bahungu, Mungu awabariki. Yesu abagire neza, Yesu awatendee mema. Mungu awabariki sana. Mani bahezagire. Naomba ushirika Kaushirika nawe, ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe. Roho, mimi nataka ushirika nawe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe. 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 Ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe. Roho, mimi nataka ushirika nawe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe. Roho, mimi nataka ushirika nawe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe. Roho, mimi nataka ushirika nawe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe. Roho, mimi nataka ushirika nawe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe. Roho, mimi nataka ushirika nawe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe. Roho, mimi nataka ushirika nawe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe. Roho. haleluya, Haleluya. sema amen, Amen. nawe sasenge Kila mmoja aombe, asabe kubana n'umwuka we, aombe kuishi pamoja na Roho Mtakatifu. saba umwuka ugaragarizwa, Omba roho inayodhihirishwa na ndimi za moto. uzoba mwiza, Utakuwa mtu mzuri, uzoba mwiza, utakuwa mtu mzuri kabisa. uzoba udasa, Utakuwa mtu ambaye si wa kawaida, uzoba mwiza, utakuwa mzuri, uzifuzwa, utatamaniwa, uzakenegwa, utahitajika, uzogira igikundiro, utakuwa na favor, uzogira igitinyiro, utakuwa na tishio. ntakidatinya umuriro, Hakuna kitakachoogopa moto. inyamaswa zitinya umuriro, Hata nyama zinaogopa moto. inyamaswa zazihunga umuriro, Hata nyama inaogopa moto, inakimbia wakire moto. kubana n'umwuka we, Pokea kuishi na Roho Mtakatifu. bisengere nyabone, Omba ndugu yangu, senga ubwira Imana ngo omba ndashaka umwambie Mungu, nahitaji kubana n'umwuka we, kuishi na Roho Mtakatifu. ndashaka kugendana nawe, Na nataka kutembea na ndashaka Roho, kushiriki kubana nawe, nataka kushirikiana na Roho. Mana mu izina rya Yesu, Haleluya. Mungu Baba wetu, Ewe Roho, Mana uri uwo kwizerwa Yesu, nataka uri uwo kwiringirwa Data nyir'ibihe, Mana uri hejuru ya zose, Mana utanga umwuka ugaragarijwe umuriro, Mana utanga umwuka, Mwami Yesu nyir'ibihe ugaragarijwe ibirimi z'umuriro, Mana y'ukuri we, Mana y'ukuri, Mana y'ukuri, dukeneye ibitambo z'umuriro,
dukeneye kuririmba k'umuriro, dukeneye gusenga k'umuriro, dukeneye kuvuga ijambo k'umuriro, dukeneye guterana k'umuriro, dukeneye umuriro, dukeneye umwuka w'umuriro. Yesu w'i Nazareti, Yesu w'i Nazareti, Yesu mwana w'Imana, Yesu gitare gikomeye, mwuka w'umuriro, mwuka ugaragarishwa umuriro, mwuka w'Imana. Iriya zani vena ya skaide vorime de glory de vari de state. Mwami Yesu, Mwami Imana data gitare gikomeye, umwuka musha, Mwami data ugaragarishwa ibirimi z'umuriro, ugaragarishwa umuriro, ugaragarishwa umuriro, ugaragarishwa umuriro. Mwami data wo gutwika, wo gusenya, Mwami Yesu nyiribihe, uduha gutinyuka, udukura mu bwoba. Mwami mu izina rya Yesu, mu izina rya Kristo mwana data, umuriro ukemura ibibazo byose, utunganya ibibazo byose, amahitaji yacu yose, mu izina rya Yesu, mu izina rya Kristo mwana. Senga itorero rya Kristo guhinduka ibirimi z'umuriro, guhinduka ibirimi z'umuriro. Yesu mwana w'Imana, Yesu mwana w'Imana, Yesu mwana w'Imana, Yesu mwana w'Imana. Ukeneye injili ya moto, injili ya moto, injili ya moto, injili ya moto. Mahitaji yetu yachomwe Baba katika jina ya Yesu. Haja la mioyo yetu Bwana wa mabwana pate kuzihirisha, pate kuzihirika mbele za moto, pate kuzihirika ndani ya roho wa moto katika jina la Yesu Kristo. Mwami Yesu nyiribihe, gitare gikomeye wera wa Israheli, amapepo abadayimoni tubatwikisha umuriro mu izina rya Yesu. Indwara tuzitwikisha umuriro mu izina rya Yesu. Data gitare gikomeye, dukeneye umwuka Mana, dukeneye umwuka wawe wera, dukeneye umwuka ugaragarishwa umuriro, dukeneye umwuka ugaragara mu muriro, dukeneye umwuka Mwami data, ikimenyetso cy'umuriro Mwami mu izina rya Yesu. Arizo mbaraga, arizo powerful, arizo supernatural Mwami Yesu Kristo wa Nazareti. Data mu izina rya Yesu, mu izina rya Kristo Yesu, imbaraga z'Imana isumba zose. Yesu data wa twese, manura imbaraga z'umuriro, manura imbaraga z'umwuka umuriro Mana, imbaraga z'umuriro utwika icyaha, utwika isaha, utwika kamere, bigashyira muri twebwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Kristo mwana. Imbaraga z'Imana isumba zose, turagukeneye Mana, keneye imbaraga z'umuriro, keneye imbaraga, keneye umwuka Mana w'imbaraga z'umuriro. Aho Mwami wamamara, aho Mwami wamamarira, aho Data wamamara, wamamare Yesu, zawamarira mu mbaraga z'umuriro, mu mbaraga z'umuriro, mu mbaraga z'umuriro, mu mbaraga z'umuriro, mu mbaraga z'umuriro. Yesu, umwuka w'umuriro, umwuka w'umuriro, umwuka w'umuriro Mana, turawukeneye nk'itorero, turawusabye nk'itorero. Mwami data uyu mwaka, umwaka wo gutwika, umwaka wo kurandura, umwaka wo gubesaho, umwaka wo gukemuka kw'ibibazo, umwaka wo gukemuka kw'ibintu, umwaka Mwami data w'ibintu bisa, wibe Mwami data ibikorwa bisa, kubw'imbaraga z'umuriro, imbaraga z'umuriro. Yesu mwana w'Imana, Yesu mwana w'Imana, Yesu mwana w'Imana. Duhindura ibirimi z'umuriro, duhindura umuriro, duhindure Yesu Kristo, duhinduse Mana, duhinduse ubwiza utwika, ubwiza burandura, ubwiza Mwami data, ubwiza bw'umwuka wera w'Imana wamanutse muri Mose. Mwami data nyiribihe ararabagirana, Mwami data gitare gikomeye. Yesu mwana w'Imana, abantu bakamuhunga, abantu Mwami data nyiribihe bakumva barimo barasa. Hari imbaraga zitwika, hari imbaraga ziva mu ijuru, zizitwika, zizimenengana, zizigeriya. Data gitare gikomeye, zo mbaraga turazikeneye, zo mbaraga turazisabye, zo mbaraga turazishaka, zo mbaraga turazikeneye. Mwami Yesu Kristo wa Nazareti, Baba wa majeshi, tukutie na nguvu za moto,
kutie na nguvu za moto, kutie na nguvu za Roho zinazodhihirika kwa ishara ya moto, ishara ya moto, ishara za moto, ishara za moto. Hizo ndizo zinazo Baba, zungumza neno lako. Hizo ndizo Baba zinazo Bwana wa majeshi. Yesu zikwamamaza, zikwamamaza, zikwamamaza. Baba mwenye uwezo, Baba mwenye sifa, Baba mwenye utukufu, tunakuhitaji Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji Roho unayezirika kwa ishara ya moto. Tunahitaji nguvu za moto, tunahitaji nguvu za kukanyaga shetani na ngwe, shetani na mapepo. Tunahitaji nguvu za kuchoma, tunahitaji nguvu za moto, nguvu za moto, nguvu za moto, nguvu za moto, nguvu za moto zinazopita kwa upande wote, zinazopita nafasi zozote. Baba wa majeshi, baraka z'umuriro sasa zicirwe inzira, mbaraga z'umuriro Mwami Data zitawose, zimenengana hose. Zo mbaraga z'umuriro Mana turazikeneye Mana, turazishaka Yesu. Bariki kanisa lako Baba, nyosheni Bwana, Baba wa mabwana, atilia nguvu za moto, atilia Roho Mtakatifu nayo unaozirika kwa nguvu za moto, kwa ishara za moto, na tupate Bwana kuwa wenye nguvu, pate kuwa washindi, pate kushinda zaidi ya kushinda, pate kwenda tukishinda, mbele na nyuma tukishinda, kulia na kushoto tukishinda, juu na chini tukishinda. Baba, popote tushinde Baba, mahali popote tushinde, kwa kila hali yoyote, kwa hali yoyote tuwe washindi, kwa mambo yote tuwe washindi. Jina lako litukuzwe Mfalme Baba, kwa kila yoyote tuwe washindi, kwa ajili ya nguvu za moto, kwa ajili ya Roho unaozirika kwa ishara ya moto. Asante Yesu, asante Baba, asante kwa nguvu zinazopatikana ndani yako Yesu, asante kwa nguvu zinazopatikana ndani ya neno lako, asante kwa nguvu kwa wale wote wanaomcha Bwana. Baba, ni asante kwa kanisa nalopokea nguvu hizo. Baba wa majeshi, litaimarika, litasimama imara, tasimama imara, tasimama imara, tasimama imara kwa wakati wowote. Asante kwa kubariki kanisa, bariki wote waliohudhuria mkutano huu, bariki wote waliohudhuria Baba wa majeshi siku ya leo, jioni ya leo. Bariki kazi za mikono yao, bariki mawazo yao, bariki mili yao, bariki mafamilia, bariki mahali popote, bariki ardhi, bariki Baba wa majeshi anga, bariki nchi ya Kenya, bariki Bwana wa majeshi, viongozi wetu, marais wetu, wabariki Bwana. Nguvu za Roho Mtakatifu viendelee kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi leo na hata milele, amen. Mwende na amani ya Bwana. Mungu awabariki sana, watendee mema.